Here English LP School along one-day interaction program में kang nipon. Karbi Anglong halo kido Khasi Akhi Songja mate United Khasi People's Organization of BDSR Thomlin Ratane bangso pirthi pen kachiu. Phongjang realong BJP pen kachipa ogasai ke dengalong APHL siamunit atumle kachipa ogdun kali. KarbiAnglongLIVE ada babirta long peneli sami beauty baby pinie birtang ton pen arju ponitha. Logachali pensi isiakhe paprang tununji. Bangso teng pen education is the most powerful weapon to change the world. Pothipi en pen All India Karbi Students Union mate AIKSU asong pen luthan bangla pen lucharli osomar apie potom pen one day interaction program mate jithan chimum ame hiri English LP School along kang nipon. Arkoi chikloni phai kre player ni ada por phai kre sira achitema por pen lakhain ko rapho nilip MSc constituency ki parlo sarthi terona rong hiri English LP School along All India Karbi Students Union mate AIKSU asongame phu istarson tisola pen chunbang men sing teron penja ponsi one day interaction program me ing niponlo bangso me long resource person mate thanbang jobson rongphar CRCC chokihola cluster lapen Rajesh rongpi CRCC mera bhiti cluster tumpensi lo thanbang rongasar lo charli osomar apia po tumpen lo kachali pen ko ansi alike long lapen methang osomar phan ko ansi ke paprang dunjima ardi doklong jumisen lam the chingki chethan pon All India Karbi Students Union song pen ada hearing this LP School along one day interaction program nang bilo ada kibina ko alam the bangkala pulo kedam tang 2024 session bangke student bang phovet a teacher day no do lapen student ke bang phodolo so ladak bangke la pulo I school hemba the piglo lapen established in 1991 khaso pen ninkan pen la puson student ki joma vipen la bona 2024 ninkan bangke student bang phovet la si nilitu mathalo ada kopine a reason doji la suppose student nang jum hek pu kamatha pen lo amasi ni tumang la bangso interaction program bilo pote pini son baki mission athi longji tu kamatha ban sidim nangbi la pen pini la bangso program ki bi ben tu ma result long lo je la da bangke kapache thang tap ba ka pheredon tap la son se dolo non bangke school bang chite bo khello pote amalgamation de ji polam se dolo ba student yo se complex beta kapra school long pondet bu la pusona do ku amasi parents na ka phere pen masi aka preg school long toila pusinon birta chini lopini one day interaction program long pe anke la tai silo la pen jc bang ke teacher la pen parents tum lo communication gap la hada lo la pen ke isini do lo la dak stamen non ke jusi bang ke mission silong lo ni tum la bang so program bi pen je non bang ke la dak rong asor tu mata chi pulo la pen smc president mata lo la pen ke rong asar mata alang letum ta ning hanglo je student ba latum enrollment claim po non sodak pa latum pangrum si bank home capso se ai student latum pinning pen ke pedo po si na che chaklo News report KarbiAnglongLIVE. Hako pen pini lapen ke monon phitami doverji Karbia khe pen kachirap lok ki thedung lamlun punon tomo hirjir punon karkli ka phejuan partame ronggrup ki matum chingbarap khasia khe songja thomlin ratane birsing kiarong ami karbang so pir the pen chi utikang no alangli pharokresir kebra trokner kebra trok mate 1986 aningkan ASDC ingtangkring ahut mass movement claim kachepadu abang phulo movement claim mahut si amri lapen chin thong along gido khasia khe aham phang song United Kharwang Nongtung Dorbar pharokresir kebra trokner kebra trok aningkan priachik loni phai kep amhang ke thek tikanglo anpart ame alangli non United Khasi People's Organization along BDSR pu claim mahut si alangli sangtet igdatlo alangli jakong dutik khe me ronggrup kaching thuran parta hamphanga songalong jasemet chirap chitudun pamie bang phulo Birsingki Center Development Committee kong chunbang ningkan troxi claim dono amri chinthong chethak thiako mate undivided amri chinthong ahut amri chinthong Progressive Committee tame Assistant Secretary claim dono ruling party ke wanga link tame mondo level arpu keme long don bom
alang li lu ke charli anat RD ki pi ka bang phulo lasi Bir Singh ki ME school along tame SMC president apu pinangan claim dulu anpar tame alang li Bir Singh ki center along high school avidera jok preceding high school pinchong si pinangan aningkan president apu claim pon bomdo lason si alang li la ancho takalisi Bir Singh ki mondoli along dikon aman longtun mondoli arlo kaching thurnang jipura mondoli mate ronga kongchun bang ningkan sirkep an aningkan claim chepaduk pon abang phulo nonalangli khasia khi pustame Karbi alam ke thek penan par lamlir lamchuan ta thek petsi ke tokelang anta cherap dunbom non la pusona bang phuili tumang bong pen avidet ke kadukabi atuma phan isi ke na hok dokoklo alangli rengtik antame khe ka chinghon puvoi phitame alangli kam ke khlemalong khe alam pathe thi lapen dhorom alam pathe thi pini United Khasi People's Organization ame phu pinsin yanlang ratani penja ponsi UKPO kam claim raperatum hahem humri damsi songalam lapen ke khasia puho pen kijutsi manpeng pen chipadi ponlo chinthong pen hemari rong phar KarbiAnglongLIVE Phongjang re PS ke parlo APHLC committee tum ke damtang arkoni phai sir ke pani APHLC kalipina tum APHLC pachekrong pen BJP must joining a mailong ke pa joining aputhak phirangkia mai kangni ke phapon lakhaner ke hamren MEC constituency ke parlo Phongjang re PS along APHLC tum pen phirangkia mai ke phanang kogalam thi chepaklang rinti Kedamtang arkoni phai sir kepani BJP tum Phongjang re PS along BJP must joining program ki bipon along APHLC ara tum BJP dun thailopu ahok he ke pache thangalam lake ahok kali lapen ki than tap ke ington milopusi Phongjang re APHLC ara tum pen lamthi chepaklang ponlo lapen BJP ki dun tang tum si puthot APHLC pache krong pen BJP must joining dun thulo non BJP tum ahok he Kepache thangalam jongsi ningje thulang plote armu ki ong kachingruma mai sita dengponang kokpopusi lamthi chipaklang ti APHLC Hamren constituency committee dunmei phu Bir Singh terang APHLC Phongjang re PS ami phu Rajesh Rongpi lapen kongchun bang Khon Singh teron dunmei phu Rup Singh Ronghang Bidisar Jen Singh biatum pen BJP atuma phan lamvoi pipong BJP along arni wang kachipa ok asai dengsita kilik tang dep pen vote ke lakha hutsi ahok pet BJP along chipa ok duna phai chilong poputa lamvoi pipong amelo busi alang litung kanije bos nabe litung BJP pen bangkai thai tum APHLC pen bangkai tum inut tajon nonde alang litung mo alang lik pusong thak thak si BJP heyang si alang litung patai ini ke thom joining ke damtang da joining no da joining alang litung nili pham phuna chikor sesat mane nili tum Futu kaciku patai ke ong BJP putu bitu mikri jam pru pusi alang litung nili phanang phunang chikori lasi lason angkur kawelam ke KarbiAnglong arat tamang hudunang ne ilitum Phongjang re arat dia delo khamran constituency arat dia delo litum district thom akar biarak Anglong asoras tame labang solam ke kroy dunang ne bisas dunang ne lasolam angkur kawelam ke than tabalam ke than tap thekti galam lasi litum dak Phongjang re APHLC committee ben gai litum lasolam kaningje lasolam kapacit thang bangal litum condemn itu mah APHLC team henge lasi lason alam kani ye dem ni abang sini anutin afasta chuningri lapen eson morsing timung sar alang ni putu Phongjang re gen ni helo nang ka honai alang ni pu ko son si tum Phongjang re phana ka hono labang alang ni cuma thapamini athima alang ni tum dak Phongjang re lo PHE hem high SDC din panel ni tum dak itu lang ni tum non lang jong ma lang bia lang sini tum chuna aku do thona Phongjang re long sub center mitigar do Phongjang re sab nai hon plute ku piposi non pinyani sub center mitigar je theng ngada lo laba morsing timung ta cuma thapa mini Phongjang re ra phani hon plute inut bahani phan kelang wong pule ki chokam ni rat phan da lang ni lasi lahai lam kan ye tap banga morsing timung sar stabe namita lamboy chipi ni kunapsi tumhan kan hon ma council I scheme dak nagil rocket open state receiver ang morsing timung sarang pige Hamren pen Daniel hi KarbiAnglongLIVE
Karbi Anglong ke jo pupen sarupathar BJP Mondal Committee tumpenta lead song rongphar ami phi ke kai Arko ni phaikri player ni adabapor balipathar mate sangti hidi BJP mithang asai hemalong sarupathar BJP Mondal Committee tumpen chipatir pi ponsi kidam tangapor hut lead song rongphar lapen ari sanghua tum MLA Dorsing rong hami phi ke kai pona puthak silarson rongpi Board Chairman Anparta Maipu BJP Sarupathar Mondal Committee lapen ari sangho tumpen pen ningduk ningke kang chepaklang dunsi lead song rong pharami phistame kaidu Balipathar pen projenterang KarbiAnglongLIVE Koilamati Baptist Church Mondulia Longsi Arkoi Chikroni Pai Kepen ni Pai Krehniar ni an Inkora ke Thoma Phong ki chok ni Hanglongri Baptist Resort Korjang ki Jalangame Hoi Pen Youth Camp Ajai Mek Misen Lapen Ari Duklong Misen Pen Pachun Ponlong Pamiapot Adirikam Amondulia Tum Aphan Kachuru Pajerpong Koilamati Baptist Church Mondulia Long Youth Camp ki Chingpen ki Judani an Mesek Athepi ki Enpon lage Ahok ke Jogwana Po Lapen youth ke mame sek arna malam ki thana tomen lahinlo abarim NKB Executive Secretary Reverend Benting Teron Hatton Bible Institute Assistant Teacher Solomon Rong Parlapen NKB Youth Department Dunmepu Philimon Milik atum lamme sek jumesen risunim sotum nonakai ahok atowara kimi akichok atowar medam pami thengje phan arna malam pen than paklar pon pamilo May se kiroka chotum El Shaddai worship team atum ahin pen kilun ke kan pen kachitong duna tumaphan aning parungpon Lasohut KarbiAnglong pen nongnam kachithangklong gospel alun sepo Matthew rong piche tong dunsi jumesen lun kiluna se ki jume pen parjuponlo Koilamatia hawarlong ke chengsi amondoli ke Koilamatia mondoli henlo Ladak pen si along kaprek fellowship lapen mondoli aphai nang patponlo Nonaman adona phai ke don trainer kep vetsita non pen phongni an laso mondoli along youth camp ame chak dun longlo laso me ke chak je phan mondoli nimardi ame lapen riso korjang ame lapen adon tin anutin tumsita sai kapichun ponlong pameji phan dodi sang se pen claim chipaduk ponsi nona phong mission pen aliralon mission ke theklong pen Koilamati NKBA mission sub center in charge evangelist Edson Taru ahin penta Koilamatia Mondolia tumaphan an suri kachuru pipajer pondo Lapen halapu youth camp ame kichak atirikam amondoli apastor sing teron lapen kongchun bang secondary teron tumahin penta kadukave kachitong duna mondoli tin pastor penchenlo kaprek manpeng gedu korte lapen injiratum lasome kipachun pamija phanpura arnam kardom pen nangacherabdun lapen ning nangkepathi duna tumaphan anta Ninga klong pen nilitum Koilamati Baptist Church Mondoli pen kachuru pajir ponthu Alira cham alira lon du pikhanya la pen ladar amonduli ke don trainer capvet sitamela tum kam ke claim chipiduk pik ha November cheklo pen non ke chengan ki judan labang so ame ke plengan sitamela tum chipaduk pik pen se labang so me cheng kon long pe melo la pen ki ong du adisonim so tum that arnam panchitong si aning ke chiru tum da lo la pening thelo mo phis tame la bang sori sunim so tum alang tum kai chi the pan mesen bo la pen mesen sen speaker la da nitum phanong than te kang lo ninga rong par pik lo la pen alang tum la da ke do sek tame ninga rong ki lun ke ro karchu ben si la da nitum thek do nong lo la pen nitum ta chitong lo la bang so me phan ko son si ta kon yima so kamatha do lo si tame itu mondoli atau penting wifi tumla kecap pun dia pani tum teperai polo sini tum adon daong montame ong epikang bong hitame ni tum kapor ipen si bang somai den dono si unji mau ne mal bang sulam kama thaut ni tum yang wai pun bong si na phone ar nam he tum pen anam ti jadun pen la bang somai pani tum pen Januari tarik pen tarik rehnian itumlah cak pe pleng long pun melo pen ong dong abang pujitong se anam anong pe long pe melo ni tumta ti hok lo si anam herde me ko se telakha lo apu son na kera pe thek long ten pot pen ong dong tum anam nam he ta me ke than pon long ar pon long lo ka cheng hon speaker bang thom tum pen se bang so por anam nam nam ban pi lo Koilamati pen Samsung ti KarbiAnglongLIVE
Pinia birta ke lapan si kang ton poniklo kartong.